Yes, mwendwa mũsyaĩĩsya, mwendwa mwĩthukĩĩsya, kĩĩ nĩ kĩsese kyaku. Kĩsese nĩ kya Triple P TV. Kĩsese kĩno nĩ mwĩaĩ kĩla kĩsese kĩthaa kĩtongoesye Kenya na Ũkambanĩ w'onthe. Na ũmũnthĩ twĩ katika kĩla kĩlungu kya mwendete pyũ, kĩlungu kĩtawa Ekai Tũneene. Tyo mũkwona twĩkalaa tũneenete, na ũmũnthĩ twĩneenea kũndũ kwĩtawa Kitengela. Mashabiki maitũ ma Kitengela tyo mwĩsĩ ũndũ twĩkaa. Na ũmũnthĩ, yani, twĩna mũeni wa vinya mũno, yani, mwĩthĩĩtwe mũimũkũlya matukũ maingĩ pyũ, pyũ, na naitũ nĩmwĩaa vaano yu, tũkamũmanthĩa andũ ala mwendete. Ũmũnthĩ in the building, nĩna mũndũ ũkwĩtwa Mashimo, AKA Maima, AKA nũkwĩthwa ũtavya asu angĩ. Kwoou, aũme, ĩkalaniai naitũ tũmanye mũndũ ũkwĩtwa Mashimo, ĩkya ũendesye kũno kwĩtawa Kitengela. Bro. Yes. Wĩw'a ata mwana? Nesa, nesa, ti ũndũ waku. Ĩĩ, mwa, wĩw'a ngata? Nĩ aĩ nĩ mũseo vyũ, ti ũndũ waku. Nyie ndi kaũndũ. Ĩĩ. Mashabiki maitũ meũkũmanza mũno. Nĩmethĩĩtwe maingũlya. Methĩĩtwe maikũkũlya pyũ. Kwanza vaya katika comment sections. Ĩĩ. Sasa onthe masasya, "O Mashimo, Mashimo, Mashimo." Okay. Naku yu, yani, wethĩa ona ndiũkwatya. Man, tio shughuli. Nye ndi mwo. Nĩkwatĩ ũkethĩa nĩ mwoyu. Kwa nĩ no shughuli. Ĩĩ. Yes, man. Kũmanza mbesa. Man, kũmanza mbesa. Amba ũmakethye kwanza. Ĩĩ. Amba ũkethye mashabiki maku mũno. Kwa masyĩtwa Mũtwanyi wa Maima, Kĩthungora, ĩkaya nĩ mũnyanyawa. Embethie twaimantha sana nakwa namwĩa ndimwe tũkomanĩa kũu Syĩnzeni. Kũu ti vano ndo tweke kĩlungu kĩtwa Ekai Tũneene. Twĩneena yani nĩ nake, nenyu vo. So karibuni sana, nĩ Mũtwanyi wa Maima. Twĩ vandũ vetawa ata? Pavetawa Kitengela, Nomads Hotel. Nomads Hotel. Kitengela. Ũla tũtekile thao makwete pyũ. Wavika Kitengela ndo ya choma kĩseo, wandone vandũ vena service nzeo, vandũ vena utulivu, nĩ paa Nomads Lodge, Kitengela. Wavika paa wĩ sawa. Yes. Na yu vano, na yu navika kwanza nĩ vyũvĩte. Nĩwĩte mwana ũngĩ twakilĩ tũmwĩka interview ambĩa, vyũvu yu yĩtawa yũkũthũ. Ĩĩ. Nĩsĩ kana wewe ndeto isu. Yũkũthũ ndĩsyĩthĩawa na Akamba marutie, lakini nayewie. Mũndũ ũkwĩta mwenjei, ambĩie wesa kwĩw'a wĩ vandũ na kwĩw'a kwĩna ũvyũvu yu, Ĩĩ. Metaa, ĩmwe maĩtaa yũkũthũ. Ĩĩ. Na nĩona twetawa ka drink vano nĩ mrembo. Na ũndũ mrembo wa ĩndĩ kana no ũkĩte. Anyway, ĩkalai naitũ mashabiki kenda wĩse kwĩthĩa itwamanya mũndũ ũkwĩtwa Maima Kwoli kuna nũkũtũtavya ta wĩthe area ĩndĩ. Kana ta wĩtha ekala o area ino sya Kitengela. Netha shabiki witũ ũketha wĩ vano Kitengela yu no ũke vano ikenda wĩse kwĩthĩa show ĩno itwamĩkũna vamwe. Au sio? Yu, mũndũ ũkwĩtwa Mashimo. Mwa ala ũtũtavya Mashimo nũ? Ũtũtavya masyĩtwa asu me katika ID kana no. Masyĩtwa ma wathi? Masyĩtwa makwa ĩtawa Alphonse Kioko wa Nzioka. Mwana Mũkanga kuma Mbooni Makueni. Ĩ pano twa Kĩthungo. Yes, kwa Mbanzenge. Vau nĩvo kwitũ. Nĩvo nzyaĩwe, nĩvo nĩanĩte. Ĩna nooka Ilovi manduĩa mambĩtaa Maima nooka Ilovi. Lakini nĩkũya mũsyĩ mambĩte ta ma Kĩtheo Kioko, Alphonse, syĩndũ sya mũthemba ũsu. Lakini twokanga kũu Maimanĩ yu, twĩtanaa Maima. No twĩsa ũvika vau wamba ũtavya syĩtwa kĩu ya Maima yaumie va. Yu, mũndũ ũkwĩtwa Alphonse. Mashabiki ma Ekai Tũneene yu, i mashabiki methaa ma vinya pyũ. Na inĩsĩ pia mashabiki maitũ nomo mashabiki maku. Nĩguo. Na imatũmaa M-Pesa. By the way, veũthela 2 minutes yu waile kwĩtha M-Pesa wambĩtwa confirm. Nũndũ nĩsĩ kweli. Matũmaa kĩndũ. Nũndũ pia no mesĩ ũndũ maũndũ mathiaa. Nĩguo. No manenga namba ya simũ kana wĩmanenga namba ya manager kana wĩmanenga namba yakwa. No manenge yakwa ikenda mangũnĩa wĩthĩe. Namba ĩ. Manengo ĩmwe yĩvo. 0733 968 245. Ĩsu ya tũmwe M-Pesa nĩ kũka. Syoko ũlĩ ngũ transfer kwa ĩla ya M-Pesa. Syonthe no syakwa, syonthe no sya mbesa. Na mĩnengana matonya ngwati yayo. 0733 968 Yes. 245. Sino yakwa. Nĩmũtavasya nĩ vano, ivo mũkwataa namba sya aini kũu. Wakũna namba ĩsu, lakini ndũkakũnĩa Mashimo yu. Mpaka ũtatwamba mina show. Ĩ mwa. No mũkũnĩa baadaye. Yu mũndũ ũkwĩtwa Maima. Wasyawa vaaya, na wĩanĩe o vau, kana Ĩ mwa. wanĩte kũno Ilovi takwa? Ũkindanĩa yo vau twasonganga, twasonganga, twavika o vandũ. Then baadaye no kũminũkĩlya mathaũ kũu Nairobi. So kũya pia nĩna experience ya ushago. Nĩsĩ ũndũ mũndũ yanĩa ushago. Life ĩsu nĩpĩtĩte. Na pia kidogo ĩthĩa vau baadaye nesyoka nao Nairobi. Ndanamba ũtwĩka msanii, namba ũtwĩka mũndũ kũthũkũma nĩyo school. Na pia wethĩa noka chao, ĩnoka Ilovi pia wethĩa na experience chao, wa life ya mtaani. Okay. Yes. Na wĩ mũnini, ĩ maũndũ mamwe wekanga kũya mũsyĩ? Syĩndũ ila maybe wona, yani, wendete kwĩka mũno, ĩtakwa ina kuna kala kĩndũ ketawa tendi, ketawa ndi kĩndũ kau. Si ushago wĩthĩa shughuli no syai. Wauma sukulu labda no ndĩthya. Yeah. Kũyũtw'a muu. Na nĩ ĩvinda ya muu, kũyũtw'a maembe, kũyũkũna mũvĩla, kũyũtuvĩa kũ kĩw'ũnĩ, ĩla kwĩ o kwĩ mbua, kũyũkũna mbĩla. Yani maũndũ asu onthe mekawa, asu nthĩ twapĩtĩte vyũ. Kũu ndiũtavya kana ve ovĩsĩ w'onthe wĩkawa na andũ. Kũyũtwa ila syĩtawa isinga, ii sya mĩtĩ, ila syĩtawa, ila sululu sya mĩtĩ, ila ovĩsĩ. Isinga isu ndwaĩte ngew'a nthĩ. Kũu vai ũndũ ndapĩtĩa ũsu wa ovĩsĩ. Maũndũ asu onthe ngũmaelewa. Ĩĩ. Maũndũ asu nũmesĩ? Nĩmesĩ vyũ. Kũu wĩthĩa atũma sukulu yu, wĩa nĩw'o ũsu. Okay. Ĩĩ, that yu ũtw'a maembe, twĩtya muu, that matoo, tĩkwetya ata. Yani maũndũ asu mathaa maendee na kũhappen. Nĩkũnĩte. Wĩsĩ, onthe. Kũya kwitũ ĩ, kũya kwitũ, ĩvinda ĩsu ya mwanĩle witũ kana mũkwĩle witũ wa twĩ anini. Ĩĩ. Lakini nĩkwetye syana mbingĩ syĩthaa ithi au. Itwaendaa ku, wĩsĩ Akamba ma kũya kwitũ makwĩtaa kũng'ea, lakini ma kũya kwitũ nĩkwetye makwĩtaa kũya. Ĩĩ. Maembe mene. Lakini we wĩoneka tita we tita maũndũ asu tita weka. Eh? No, naĩ mũchafu mũno. Naĩ mũchafu, lakini yu kwitũ kwaĩ na iembe mbingĩ. Na yu wethĩa nendie kũya kwitũ mainamba kwĩw'a. No meme undie lana kĩlũme nũ kwitũ Kamosi avandĩte iembe mbingĩ vyũ. Ũmau yu avandĩte mbingĩ vyũ. Ĩsyĩtwa yu ya Kamosi nĩ ũmau waku ũkweli, ũkweli? Asu nĩmo masyĩtwa make? No, Kamosi nĩ syĩtwa yake etawa Nzenge. Kwoou avandĩte iembe mbingĩ ũkethĩa nasyo. Nĩ sukulu ve ala andũ matwaanĩe na sukulu yu. Ũkethĩa vu twĩkĩtwa tũkoya maembe, tũkachuna, tũkasyoka kĩlasinĩ. Kwoou maũndũ asu onthe no tũpĩtĩte. Mũndũ ti o andũ. Ĩĩ. Na yu ĩ, ĩvinda ĩsu wĩ mũnini, nĩwainaa kana waĩ kana ka mũthemba mwaũ? Kana kwina kwambĩĩe kũka, kwesie kũka ũkwĩthĩa mbee? No, nĩtwakũnaa, kwina no twainaa nũndũ Sunday pia no nainĩaa. Ndesa kwĩananga baadaye kwaya no naendaa no nainaa. Lakini pia ona wethĩa twĩ kĩlasinĩ waku lower class, makwani ala mũsila maingĩ, no makwina. Ĩĩ. Ĩĩ. Kwoou kwina kwakwa nĩ kĩndũ kĩthaa vo. Ĩĩ. Basi. No ndiesĩ kana sumwe ngesa ũtw'ĩka msanii mũnene, yani wĩthĩe makwete style ĩsu, no nĩnew'aa nĩ kĩndũ kĩ nthĩnĩ wakwa. Ĩĩ. Wendaa kĩlumĩnĩ? Kaku kwĩthaa ilumĩ. Kwĩthaa ilumĩ, lakini kwĩthaa kala kamandĩko ĩ. Ka kwĩna syathĩ kana syathĩ kĩ kyaũ nĩũkethĩa andũ makoma makeshete. Inaendaa mũno. Kũu ndwatĩaa? Wethĩa natĩaa labda ke vaasa. Ko kĩ around inaendaa. Kabisa. Okay. Na yu, o ĩvinda yĩu wende, wasomea sukulu yetawa ata, by the way? Ĩtwa ku Siongali Primary. Siongali Primary. Mashabiki maitũ, andũ ala mwasomaa na mũndũ ũkwĩtwa Mashimo, either confirm maũndũ asu katika comment sections, eh? Na yu, woka wamina masomo ma primary, high school waendie kũya mũsyĩ kana wa transfer iyo woka kũna Ilovi? Nakũniwa vaa, no, twasomie vata mpaka class 7 na 8 na nokominũkĩlya vaa Kawangware. Nasomie Kawangware vetawa Wanyea Road, Ongishaki Primary. Na Rongai vandũ vetawa Bethel Academy, form 1 na form 2 anakola school. Form 1, form 2, school ya unasya? Ĩĩ, ndianosye pia neew'a ndaũngĩte mũno nũndũ wĩa waĩ kwina. Ino ngwĩvitha Ngai o kĩnzeni, wethĩa kangwate kĩ kya wathi. Lakini ndiaĩ mũtũndũu. Ĩĩ. Ndiakie kwĩtha nĩ mũtumanu. Na kĩtie kuwa tũnaboeka. Ĩĩ. Wethĩa kothi ũmanze mbesa. Na yu ĩla mũsyai esa amanya yu sukulu wathi ũmanza mbesa, a react ata? Kana ewi ata? O kĩndũ ũsu ta mũsyai ĩ. Ta mũsyai ndiamba kwĩa kana ya story ya nzeo kwake. Ũndũ wĩ mũsyai w'onthe wendeaa mwana ũthũku. Yeah. Mũno nĩwethĩĩtwe e concerned. Nĩkĩ kijana kĩkĩ kĩatia mavuku sukulu, mũvuko sukulu. Ĩ, kĩla kĩndũ nginya uniform. Lakini yu wethĩa vaye na ũndũ ũngĩ. Mũndũ na mwana ndiathi mũsyĩ. Inalikilwa maimanĩ. Nambie kalĩlya kĩ mũndũũme. Ĩĩ. Ĩvinda yu waĩ wambĩĩie kwina fully? No. Ĩvinda yu wethĩa tu no kũla, yani kũla wĩna kĩndũ kyu wĩnakyo. Ũkethĩa mbandi syonthe syumie, mbathi syumie, ona syĩ mpya. Nĩsyĩsĩ vyũ ona kwina. Ĩĩ, wethĩa kĩndũ kĩvo. Ĩvinda kĩu mbathi syĩva, mbandi ĩva yavumĩte mũno? No juzi nĩtwasie Ken waku makwete nesa. O Ken. Vau Ken, ũno anaenda mbathi sya ndawa pia nĩo shambiki. Nake nĩwamakwete. Okay. Aya, kuma vau, wesa kwambĩĩa ũlika studio ĩndĩ? No, ndiamba ũlika studio nĩamba kũnanga maũndũ maingĩ ma mũjengo. Ĩĩ, ma ũkũna shughuli mbingĩ o kũu mtaani. Nũkũnĩte mũno. Kũtomba ko gazeti na kũu Ngong. Nĩnthooetie, yani life mbingĩ. Kwanza mingodi vaa Kitengela wetwa na Valley something. Kerio ndizo la Valley something vaa Kitengela. Isu miaka ya before ngũlavĩtie ũkwĩtinanga. Kũu twakũna shughuli, twakũna mjengo. Mjengo by then uma 150 bob per day. Wĩ vundi kana wĩ mũndũ wa moko? Ndio mũndũ wa moko. 150? Ĩĩ. Nũkĩthĩa nĩ sawa vyũ. 150 wa manage ya kwĩvanga kweli? Iko vai kwĩvanga kwingĩ nũndũ ndina expense, twanethĩa twĩkala o nyũmba makaĩo maingĩ. Ĩvo nyũmba 200, nyũmba ya 800 mwĩ makaĩa naĩ. Kũtio 200. Kuma ũkũna mjengo wĩthĩa veo syaku sya kũya, sya ũthooa kasati. Na indi sya kwĩva keja. Okay. Na yu wesa kuwa mwende ũlika wathinĩ? Okay, ĩvinda yonthe pia ngũkũna na kũna shughuli yu after school. Nĩnaendaa Kinzeni, lakini naendaa ta shambiki, ndiendaa ta mwini. Okay. So, na ũsu amwe numĩte vandũ vetawa Karen Mjengo. Vau Ngong Road, Race Course. Ve kĩlabu ĩtawa Sawa Sawa. Ona mũnthĩ nĩngwatie ĩthavo. Vo neethĩie jamaa ĩtawa Ndithine. Pato wa Ndilango. Namwĩthĩa vu. Pato nake nĩ best wa buda wakwa. Na mwana waku numĩte sukulu kũsoma ngethĩa Pato ti ũvaa na buda mya kaseti imwetea. So nokie namwĩa nĩ kijana cha John, aelewa faster. Nĩnambĩĩa maũndũ ngaendaa mjengo wiki day kuma Monday to Thursday, Friday, kambĩa shughuli sya band. Lakini wethĩa by then nikitwa Queen ya tu, ndiye naifundisha ngitaa. Iyo twasongaa maũndũ. Na yu ĩvinda ĩsu wakuĩva, yu kĩla wambĩĩe kwĩka lĩ, yu weka ũmũ backup yu wakuĩva? Ĩĩ, nĩwĩthĩa no kĩla kĩũnengwa andũ ala angĩ no ũnengwa. Nũndũ mũno wĩ vandũ ũkwatĩĩe. Ĩĩ. Okay. Kwĩthĩa kĩla kĩũnengwa ala angĩ, kwakwa no kĩkuma. Ĩĩ. Wanengawa ta kyaũ? Nditonya kwasya kyauma kyaũ, but kĩla ndonya ũkumbuka nĩ kana kĩla kĩũnengawa andũ ala angĩ yu. Ketha mũsala no wa 1000, inanengawa. Ketha no wa 200, inanengawa. Ketha no wa 100 pia, no nanengawa. Kwa hiyo isyĩthaa ivĩtũkene? Ndio si yumba nditanamba kwĩana mũno ĩ. Kana ĩte nene mũno ũsu mwingĩ. Vaithĩawa deal ya tũkanengawa kyaũ. Okay. Kũnengawa according na kĩla kyekata, kyakwatĩkana. Oh. Ĩĩ. Na wethĩa mũno nye, okay, ndina kĩndũ, lakini pia ndi after mbesa mũno. Nĩ ndo gain experience. Yani kyaũ kĩ happen, yani kyaũ kĩsatuma mũndũ ethaa band yake, syĩndũ sya mũthemba ũsu. Okay. Na yu ĩvinda ĩsu waĩ wakwatie syĩtwa ya Maima? No. Asu nĩtawa Rasta, ona ya twilo nini Rasta, syĩndũ sya mũthemba ũsu. Ĩĩ, nasa record band yakwa baadaye, ndiĩtwa Rasta wa Kĩthungo. Baadaye kũ volume 5, 4, nĩwe nambĩĩe story sya Maima. Na syĩtwa ya Maima ĩ, yaumie va? Nũndũ andũ, mashabiki maingĩ, by the way, methaa na makũlyo asu ma Maima, Maima ita kũumana, angĩ ũkwĩthĩa maybe mewosa ũndũ tofauti, ĩsyĩtwa ya Maima yaumie va? Nĩkĩ, Maima ita kũumana nĩkĩ? Ngĩti mũtonyi wa Maima. Maima ĩ, Maima labda methaa kĩvathũkany'o. Kĩndĩ waneena yu. Yu Maima methaa kĩvathũkany'o. Kwa mũndũ kono kwasya ĩ, kũle wĩa kwĩ moka sio tonaa Maima. Mũndũ akambĩĩa asya, "We, ũsi waumana." Kwani nũndũ Maima itonyawa nĩkĩ? Maima no matonyawa ĩ. Ĩĩ, ũkethĩa Maima mũno matonye. Ti ũguo nenge ũkĩ mũndũ. Nũndũ yu kũu shughuli mbingĩ iko na wĩthĩa ndonya Maima vunĩke kĩna. Ndonya Maima vunĩke. Lakini tume vau ĩkũlyo yaku ĩngũlĩtye syĩtwa yaumie va. So yu myaka ĩsu yonthe tũyakalĩte, tũyanĩte, tũya solve maũndũ maingĩ tofauti tofauti. Twakũna shughuli na majamaa. Nĩkw'o tũnzaa ma mjengo wa shughuli mbingĩ. Yeah. Lakini wethĩa lũka twatũmĩaa twĩ mtaani. Ũkethĩa yu na mĩnaa kũla twatindaa nayo. Ũkethĩa kũla jamaa wĩva, yani ova Maimanĩ ma Kĩtengela ndikango one two. Yani yo Maimanĩ, yani mtaani. Oh, mtaani. Yo Maimanĩ. Yo mtaani nĩ matonyangĩla kyaũ. Yani yo shughuli. So pekĩ no kyaĩ serious kana Maima nĩ meva kana ĩ kyaũ. Tũisye twanembongea lũka ĩsu na mĩnaa yakwa. Ĩĩ, wĩva mũjamaa va Maimanĩ ma Huruma o kyaũ. Yani yu tũminisye va. Maima tũmanisye vu. Yes. Aũme asu mwatũmĩaa lũka ĩsu amo ve ũmwe ũtonya ũlilikana, maybe ũtonya ũmũkethya nũndũ nĩsĩ nũkwĩtha ũtwĩlela, ũtonya ũmũkethya maybe. Okay. Maybe no mwĩthe mwĩkalĩte ĩvinda yesa mũtonana. Lakini ũkwĩthĩa maybe mũneena o simũnĩ. Tuna majamaa mengi ma Huruma twatũaa namo metawa akina Mũsyĩmi, akina Mũvimbi, akina Mũrefu, makayo maingĩ. Mevo makwa. Na akina mũndũ mũima methaa kũu Huruma makũnaa shughuli o kũu. Kũu me Maimanĩ ma. Nĩ me na matiyo Maima asu ma Huruma. Maima asu ma Huruma. Akonoka Maimanĩ ama Kĩtengela. Na ona kwa mũnthĩ nĩ Maimanĩ ma Kĩtengela. Yu mũndũ kwĩtwa Mashimo. Yu ĩkyaũ kyaũ drive ĩyo wambĩĩa kwina na wa record waku wathi wa mbee? Nũndũ sinew'aa kĩndũ nĩ nakyo, nũndũ kuma nĩ mũnini. So ĩla yavikie point nona yu nao nĩ mũndũ mwĩanu. Ũndũ kana kavikĩaa vandũ kethĩa kainĩwa nĩ ithe kana inya kathame. Lakini wayĩw'a vu wavika, no wa afford kũmba mavali maku, ũkethĩa kasũmba no kauma nyũmbanĩ ya mamu, ũkaishia ava, o vaa kando. So nĩ kĩndũ mũthemba ũsu. Yu katika kwĩana kũu kwa wathi ona wĩ mwandĩke, mũndũ eanaa. Twende saa kũwe mũndũ aje akarekodi, kana kĩpia ke mũndũ karekodi. Wĩanaa we mwene. Ũkesa kwĩthĩa nao wĩw'a wĩyu, na we manage kwĩka ata, no ũtonya kwĩ manage. Ĩĩ. Ũkethĩa ino ũtĩ ũkatunga mbathi syaku, ũkaiya studio ĩla ũkũ afford, ũkaiya ũkarekodi syĩndũ syaku. Okay. Na ũkaendeea na maisha. Ĩĩ. Na mbathi syaku ĩ, mbathi syaku wina through experience, maũndũ maybe wĩthĩtwe ũyĩsĩla, kana ikuota uota ĩ, kana mbathi syaku syumaa va? Okay. Syĩndũ isu syĩ tofauti. Nũtonya kũtunga one nĩkwĩthĩwa ĩ, nĩwa dreamĩie. Ũka ũthĩa ũilyĩ mana kĩwa kĩndũ kya wako feeling. Ũkaina wathi. Kana pia ũkaona maisha mũndũ waku. Ona that we, o best yaku kana mũndũ ũngĩ, ũkaenda ũkũpĩtia, ũkatwĩka o wathi. That we ũkona kana kasio kete kake ũtisavu wathi. Ũkaina o kyaũ. Ona kate kakuwe, ũkaina o wathi. Nũngelewa yu. Yeah. Kwoou si nĩ vithaa yĩ tofauti. Ndio lelu kĩw'o o tune yoka tofauti. Ũkaseũvya wathi. Tondũ lelu ũkona maisha mũndũ ũkũpĩtia, ũkaumia wathi. Tondũ lelu ũkona mũndũ mwanake, ona mũtena ũndũ mũgwetie, ũkaina o kyaũ, o wathi. Okay. Ĩĩ. Na yu ĩ, kyaũ kyatumie, nũndũ katika mbathi, ve mbathi sya gospel, ila twĩtaa gospel, ala masyĩtaa mbathi sya Ngai, masyĩtaa mbathi sya Ngai, na ve mbathi ingĩ sya benga. Nĩ kyaũ kyatumie ũteka gospel, weeka benga? Nĩkwĩthĩwa ĩ, nyie nĩw'aa mbee nĩ vata wa maisha mũno. Na ndiendaa ũkenga andũ. Nũsĩ, wala ũkambĩĩa ũneenea ngewa ya ndeto ya Ngai. Ti kwasya ndimũtangĩĩe, but nyie nĩ mwĩtĩkĩli kanisanĩ wa AIC. Ĩĩ, okorwo no kwina nina. Lakini yu ndwĩsĩ, no nginya wĩthĩe sura yaku ĩvw'ana kĩla wĩkata ũneena. Sura yaku ĩvw'ana kĩla ũpreachia katika kyaũ, kawini waku. So nona yu nũndũ nyie yakwa nĩ vata wa life. Ndienda ũkenga andũ. Nũndũ yu ti wona aini maina gospel. Yeah. Lakini watea matendo moo, ĩthĩa ikwĩka ata? Ikũlingana. Ũkethĩa mũndũ nĩ wa maishanĩ, ũkethĩa mũndũ nĩ wa maishanĩ, lakini baada nĩ wa mix ũndũ akũnie kyaũ? Akũnie gospel. Ũkethĩa kwanza akalia ũkũlw'a, wasyoka ndanzinĩ. So ndienda kwanza vamwe tũrakilye tũneena nake ambĩa aina gospel lakini ambĩa o mĩtũkĩ. O mĩtũkĩ mũkwĩtha mũkwĩka collab nake. Nũkwatya yu. Na yu ũivo kũlika ngalĩko ĩno ĩngĩ. Ĩĩ, nũkwatya yu. Kũu ndi kwasya kana ndiendaa kwina mbathi sya Ngai. Nũndũ naĩ na kĩbalĩ kyu kya ũtunga mbathi sya gospel. Na ika hit, na ikavuma. Yeah. Lakini yu thĩna nakwa nũndũ nĩ mũndũ wa mĩsyĩ, andũ makesa wambĩthĩla kũu Nomads. Nĩ kũnĩtwa sherehe, na ũnĩ nonye nũkĩtwa maini ya kũya kanisani. Wethĩa nũ ndiunganda ũsũvĩa image yakwa. Wethĩa nyatha nĩ mwanamuziki wa band, kana wa benga. Tiele kana nĩthaa nĩchafute mũno vandũ ũsu. Nĩthaa nĩchafute mũno nĩchezaa o chini. Nĩjaribu kwasya yani ndiaenda kutu. Nĩse kwĩthĩa ndiasya, lakini manye, ketha ndiakũnio kyaũ. Ũndũ angĩ maasya. Yeah. Kwoou nĩendie mũno wĩthĩe, etha nĩ mwina benga, nina benga. Lakini ti katika benga pia nĩmwonasya kana ve kĩtumi kya kwĩthĩwa mũndũ esĩ Ngai. Ĩĩ. Na yu ve mũthenya ũmwe weekala ũu after wambĩĩsya kwina benga. Weekala ũu mũthenya ũmwe ũkesa kwasya, ve mũthenya ũkeka gospel, ũkaina gospel, kana ũswitch ume secular. No, no, si kuswitch. Ndio nenda pia kwina wathi wakwa wa gospel ũmwe. Wĩthĩe nĩ ninĩtwa benga, nĩ pia nina gospel. Nũndũ pia sura yakwa ti nthũku kũu andũnĩ. Yana ngwasya sura nĩ maanisha ĩ, history yakwa katika ka methonĩ ma andũ. Ti nthũku. Ĩĩ. So na ngina wathi wa gospel, wana mawĩtĩkĩla. Wow. Na yu no wĩthwa ũtavya mashabiki ve kĩndũ kya gospel kĩtonya kwĩtha. No, ona ti yoyu, nĩkĩketha vo. Na ti kũmaanisha kana ngetha neka kwina benga, kĩkethĩwa vo. Lakini pia ũkethĩwa benga yakwa no nĩkĩtata, no nĩkwatĩĩe. Lakini pia kũmũtaĩa Ngai kwa ũthũku nĩ mwana benga. Yeah. Yeah. Ti naĩ. Na yu ngũkũlye, katika family yaku wasisya maybe ũmau waku, kana ũmau waku, kana ũmau wa ũmau, ve mũndũ waina? Ndũsĩ kwina ĩ, kwa tene kwaĩ tofauti kũu kwa ngitaa. Nĩweza kwĩthĩa mainaa kwĩ ilumĩnĩ, mamanya kũnaa ngitaa. Lakini point nĩ kana ve mũndũ wainaa, kama mũsyĩ mwene. Yeah. Ĩ. Iwainaa. Yaĩ mũkũni ya ngũli mũthũku kũu ushago. Ĩla mathimie tianĩ yo syĩndũ sya mũthemba, kũu aĩvo, nĩwainaa. Kwoou maybe ũtonya kwĩtha newe, ĩimũ ĩu newe ĩlikĩte. Nĩvatonyeka, lakini pia ndonya kwasya nĩ kwĩtha newe, nũndũ ve andũ wĩthĩa kwoo vayaĩ mwini, lakini no kwĩ andũ mainaa. Ũkethĩa kwĩtha kwenyu yu, vai mũndũ wainaa, lakini ũyambĩĩa kyaũ, ũyũka na kĩndũ kĩu, nĩw'e. Okay. Ĩĩ. Na yu Yesũ ũvika ĩndĩ waekana maybe na mjengo ũla wathũkũmaa kana ũta magazeti ala wekaa alĩ, walika fully, fully into music? Ndũsĩ yu mwambĩĩo wa kĩndũ nĩwĩthaa wĩ na vinya. Once wamina kwĩtha wĩ nthĩnĩ, wamina kũamũa nĩvo vau vamwe nĩvo nzĩa yu. Nĩ mbidi ya pia nayo. Ndũsĩ maisha no kwĩyĩamini mo ũmũnthĩ. Yeah. So yũla naendie kwony'a andũ kana nĩndonya, na kũna CD yakwa ya mbee, ya kelĩ, ya katatũ. Nesie kwĩthĩwa nakwa nĩtonyie. Nũndũ amina kwĩyĩamini namo pia no mekĩa andũ angĩ vaa kũkũamini. Ĩĩ. Amina kwĩyĩamini nĩ kenda ũtumie andũ angĩ meka ata? Yeah. Makũamini. Makũamini. Ĩĩ. Wathi waku wa mbee waĩ wĩva? Wetawa Celestine Mbithea. Na kuna record nĩ wote. Iwa club tandĩkĩtwe tũkũnangaa, lakini vindu twakunangaa o ta band, tendee na kwĩvundĩsya. Lakini ũkethĩa tina CD yote tũrekodĩte kana album yote. Tĩkono tu o ta twose vana Nomads ũmũnthĩ makatwosa makatwĩa Kĩthungo. Kana makosa nĩ imwana ila syĩsĩ ngitaa ova. Yasia mũndũ kũnĩa live band ova. Mũkosa o kĩndũ per day kana after 3 days. Yu wathi ũsu waku wĩ katika YouTube? Kana ndwesa ndisi kana na wiki iye. Nũndũ nĩ wa tene. Sa labda tutaangalia baadaye, tuone kana wĩvo. Lakini iwe yu ũla wĩ sure wĩ katika YouTube? Ikenda wĩse kwĩthĩwa mashabiki maitũ maitũ kwĩlola show, Kaingĩ no nasi kitu na lakini tinye ningĩ no ndĩsoma twa kotini. Ino na kitu ndo twa Karo wa volume 1 ĩsu ya mbee. Karo iwe, ũla wĩkĩte tawata. Itwitha twamũmanza kwanza. Ndisi tawata, no ni jamaa wĩkĩte vau. Eka kwĩkĩa mbathi. Niendea na mzee ofisi ya kwani. Ĩkwani kĩla ũkwĩsa ũkoma nayo ĩthe kwani nene, lakini umya tafadhali. Mwana ũsu mũng'ei. Nanga kwa bai wobwa. Kana ũmũtũmĩe o kaindo. Kaindo eka nako nũndũ nĩna kangĩ. Aumia wathi. Umia wathi. Lakini pia, tosi wa Karo wa volume 1. 2 wa kelĩ wetawa Kibonge, sio CD ya kelĩ. Nĩtwoka kũnela wathi wetawa Tingilingili. Hiyo sasa ndo hapo tuliinuka. Nĩtwambĩie kuona dalili sya maũndũ. Yes. Na iwathi wĩva yu, iwathi wĩva watumie ũlika yu ũkuĩte katika industry nesa? Yani iwathi wĩva weekie wamanyĩka piũ wakuĩte katika watu? No, piũ sio Tingilingili wavumie. After album ĩsu ya Tingilingili wakũnie ĩngĩ watawa Mwaka Mũthelu, pia washikie. Yani kuandia ũsu onthe ila twathi ũtikũna yu, na twakũna ka main switch, twakũna Tuendee Nesa, Imelda, mpaka vala tũvikĩte yu, tũkũnĩte Tuendee Nesa. Kũla mbio twaminie kũna Tingilingili yu, kuma kwĩ twaendeeie nesa. Nũndũ kuma twambĩĩa ũvanga shomba, kuma ĩvinda yĩu yu, ona ũmũnthĩ, no tũvangĩte. Iwĩsĩ, mashabiki maku kana mashabiki maingĩ vaya nza monaa maybe wathi ita kĩndũ kĩthaa computerized. Ũkwĩthĩa maybe imakwona mũthenya ũla maybe wathi studio. No mpaka mwĩthe mũthaũkĩte na computer vau ikenda wasya ume nesa. No masamĩthye ka chorus mamanya ĩno ti computerized. Nĩmesĩ. Nĩmesĩ kana ndĩthaĩ computer nũndũ yu, ona twethĩana kĩnzene. Nĩmonaa kĩla tũconnectĩte vu no ngitaa wasya na ũla wa machine. Ambao maguzia Tingilingili. O vanini, ndũkamasamĩthye mũno. Mbathi katika YouTube, eh? Ũla watu wa Tingilingili. Ati, "Tingelengele, tingelengele mwai, tingelengele sua, tingelengele maũndũ meka kũka, tingelengele." Ai. Mashimo nyainamanyia, kana nthĩ no ndĩngwatei, ketha ndwatavw'a nĩwamanya. Si unacheki? Si nĩsithaigwa na mũthemba ũsu. Kũu. Lakini yu kwambĩa nako kwĩthaa kwĩ laisi, kwambĩa ĩ band. Kũi laisi. Kwĩ ma challenge serious mũno. Kwĩ ma challenge serious mũno. Ĩĩ. Yu, wathi waku wa mbee. Wa record studio, na waĩvie mbesa siana? Naĩ na cash ya 10K. Na ivandũ vetawa kwa Mbailo, vau Athusi, vandũ vau vetawa kwa Mbailo. Twakwatene sio nake namũtavya mathĩna ala nĩ namo. Na ũndũ nĩasolile kũkwata cash. Na twakũna nesa. Wamũnenga 10,000? Ndiamũnenge 10. Na mũna ila syamũkonetye. Icio nĩ balance tio na ivaa makaya na ome record. Nũndũ ve ome ala no mausikĩte katika kurecord nini, muziki. Na yu, namanenga ila ingĩ. Na yu, Kĩthungo Raha. Eh? Kĩthungo Raha tio band ya Maima? Ĩĩ. Kĩthungo Raha yesie kuma va ĩndĩ? Kĩthungo ĩ. Twayũkũna wote kwa ala mama yu. Kuna mwalisi na mwĩa tukona, tuona twathi twitũ. Bani tunanometa Kĩthungo Raha. Ũsi Kĩthungo nĩko tumĩte yu. Atwe sawa ngũmanthĩa capital, lakini wathi ĩvinda yu navothea nĩ twengo 10,000 yu, sio enough. Tamwe sawa. Aturekodi ya volume 2 yavika pia toka twaneno na wadhamini wangĩ, wala matuaminia, matuishia o moseo, matunenga o cash, twakũna kangoma kangĩ. Volume 3 twakũna jamaa wetawa Cha, mana vaa Kathama mbioni. Na kila tunenga mbesa twa record ngoma ĩsu. Yani twaiona favor ya Ngai. Ĩte asolea mũno. Mũyang'ang'ana mũno. No twakang'ana, lakini wala vatoneka. No twese kana twathĩna pyũ mũno ũsu mwingĩ. Labda twasi thĩna twathĩna ũla wa mantha show nini. Nũndũ ũndũ si mũndũ ũnengete mbesa sya record ngoma yaku yu. Na kwongela kũmanthĩa show yu. Kwa nĩ record ngoma yu welcome ta. Ũkeshughulikie. Okay. Na yu, vena ĩkũlyo ĩno ya kwĩvundĩsya wathi nũndũ mashabiki yu masasya makomana naku kũya kĩnzeni yu. Ngitaa ĩthaa ĩkwambata. Ũkũna ngitaa ĩtawa solo? Kana ũkũna bass? Tũkũnaa solo, lakini yu nĩ stage ngũna solo. Solo. Ngitaa wamanyie ndĩ? Waendie sukulu ĩ, kana kwĩvundĩsya ĩ, wekangie ata? Nona kwasya ngitaa ĩla ĩmanyĩkaa mĩtũkĩ nĩ ya kwĩvundĩsya bandinĩ. Kana kwĩvundĩsya ũtindaa na andũ mamĩkũnaa yu, kũmĩmanya ĩ laisi. Ũtinda na andũ na mate ũkũvundĩsya. Mbona mamĩkũnaa na ũtindaa namo yu, kũkwati kwaku ĩ laisi vyũ. Nusu ya kũthi yathi school pia ĩ. Yu watwawa school ya ngitaa, ndũyĩvundĩw'a kũna katoko, kana ũkũna maima, kana ũkũna mbathi sya ũla ũngĩ, ũla ũngĩ. Wĩvundĩw'a tu chords. Kwoou mbathi no uwesa kwĩvundĩsya. Ũu ũkwata chords, ũkĩwa ũsu nĩ key G, key A, key E, kana ila ingĩ syĩvo. But yu ndũsaa ũvundĩw'a kũna wathi ũkewa ĩkũna wathi fulani. Ũvundĩw'a tu kwĩthĩwa ũkwate ngitaa. So challenge ĩthĩawa kũsyoka, yu wamanya ũmĩkwata yu, kũsoma na kũna wathi fulani. Lakini ũsu ĩtinda na mese mĩkũna, mĩkũna mbathi tofauti mbingĩ mbingĩ. So si thaa ĩ laisi vyũ kũkwatya kwĩ mũndũ ũla wendie school. Mũndũ kwĩtwa Maima. Ĩkyaũ kĩthaa tofauti, ĩkyaũ wĩkaa tofauti na aũme ala angĩ mekaa band, ala makũnaa band? Ĩkyaũ wĩw'aa kyaku kĩ unique mũno? Ona kwasya no kwĩtha nĩ humble. Nũndũ ambĩa wathi no kino na aũme ano maina, lakini mainengaa mashabiki time. Time nĩ maanisha ata? Kũla kwĩthĩa yu ilio na majamaa, ndwĩ na wĩa mwingĩ, ndwĩ na usanii ũsu mwingĩ. Vai na usanii ũsu mwingĩ. Okay, nonye Maima mwĩsĩ, na mwĩsĩ nyonthe Maima celeb. Lakini ũndũ ĩtwĩsĩ ino ndĩkatw'ĩke mũio. Kana ĩtw'ĩke mũio mpaka kwa mashabiki makwa. Ĩtw'ĩke tu nĩ mwĩsĩ Maima nĩ mũsanii mũnene. No ndũkethĩe vena tofauti nene katĩ wakwa naku. Nũndũ yu ona kwĩtha nĩ mũsanii mũnene ti ũndũ nene kwaku. Nũndũ we ũndũ ũla waku wĩkaa ata? Ũndũ ũla waku wĩkaa. So nũndũ kwasya style ila Maima wokie tofauti katika usanii ala angĩ. Ĩla no ngitaa ĩmakũnaa. Ĩla no mbathi ome asu no mainaa. Na kũtunga mbathi nzeo na kwĩka ata. Ũkethĩa no maũndũ maendee. Lakini mainengaa mashabiki ĩla, ũla mwanya mwingĩ wa ũkai mwandavye mwendaa ata. Ũkai tũkũne visa. Ĩ, kwandavye wesya atwĩke ata. Ĩla no shabiki na kyathĩ no endie, ona ata kũĩvĩte. Tasi takura oba yu na kyathĩ. Ũkambĩa Mashimo ndina kyathĩ kya nthĩ yonthe ũke, ĩ, ndũkondwa o kyathĩ ta mũndũ. Wĩthĩa nĩ vau no po wasanii. Yeah. Kana ndũkũlya nũndũ nĩ celeb, no kagu kanenga chao. Ndũsĩ no wĩ celeb, lakini vya andũ maku mwĩndũ. Yeah. Ona kwa ndono kwa tuno thĩna ngakwĩa roba, thĩna wa tavika boy. Nĩguo twona usort. Kunye nĩ unique style isu. Ĩĩ, ndithaa na usanii ũsu mwingĩ. Usanii ndia stage. Na stage yu ndwĩkaa normal person. Ĩĩ. Vau nĩvo vaetaa tofauti. Vau nĩvo wĩw'aa. Vau vaetie tofauti. Wĩw'aa vaetie tofauti. Vyũ, vyũ, vyũ. Na ĩtyo naendaa mbandinĩ sya asanii asu. Onthe nakũwa, ala memvumĩte. Kana ala mekalaa ala nene, onthe nakũwa maũndũnĩ. Ũno naendaa mbandinĩ syoo ngona, ome ano mainete lakini mashabiki maimanengaa nafasi kidogo. Ĩĩ. Now, na wĩkala mũthenya ũmwe ũkasya nũkwenda kwĩka collab na mwini wa benga. Asu maybe me vaya ĩũlũ. Nũndũ yu twasi ta tribe ino ingĩ ta maybe Kũyũ, ĩtwonete collab ya mũndũ ũkwĩtwa Samido na maybe Jose Katutura, ĩtũmonete collab yo. Wase collab ya stage kana wĩneenea ya kũna wathi? Collab ya kũna wathi. Oh. Collab ya kũna wathi. Nũndũ stage mũkomanaa, nĩsĩ mũkomanaa stage mũyĩka maũndũ maingĩ. Yu collab. Mũthenya ũmwe wesa ũvindĩsya kwĩka collab na maybe msanii wa Ũkambanĩ? Ndiasũanĩa, na ndũna kwasya maĩtĩkĩla, na ona kwa yumwe wangũlya ndũkeka ngalea, na kwa yumwe nakũlya akalea. Kũu nũndũ ũtonyeka. Ĩvinda yĩla sovika, no twĩke ona anyone. Okay. Ũla ũkethe willing. Na yumwe nakũlya akalea, na yumwe pia wangũlya ngalea. Lakini nũkwĩsa ũkũlya ũmwe? Kana mangũlye, atonyeka. Sawa. Shabiki waitũ ũmũnthĩ namwĩa twĩna mũndũ ũkwĩtwa Mashimo. Au Mashimo yu, eka tuelesye, enda tuelesye, kana either eũtuelesya ũvoo wa life yake, ikenda wĩthĩe itwamũmanya pyũ. Na ũmũnthĩ twamwĩa twĩ kũndũ kwĩtawa Kitengela, atwĩa twĩ mashimonĩ ma kũndũ kwĩtawa Kitengela kũu. Ĩkalany'a naitũ. Yu mũndũ ũkwĩtwa Mashimo, ve wathi ũnambie ũsumbũa w'o vau? Na vau ĩtina tũmyeli tũ. Na ũsumbũĩte. Na no ũsumbũĩte. Wathi ũsu ĩke watumie ũka wathi ũsu? No, ndũsĩ nakwĩla ngũseũvya wathi wakwa ĩ. Ona ndina mbathi sya mapenzi, sya kyaũ, sya kũndũ tũkekaa kyaũ. Ĩ ndakũka tu katika album yakwa kwethaa wathi ũmwe wa kwaka mwene nthĩ. Wa kũnenga mũndũ ũkethĩa ethukĩĩsye ũu, nũkwĩw'a vena kĩtumi kya kwasya mbandi ĩno nĩyo yaũ, nĩyo yake. Kũnekalĩla nthĩ neethĩa ve syĩndũ andũ mavĩtĩaa aingĩ, na mũno matawetaa. Nũndũ syĩndũ isu mwĩkawa nĩ mũndũ ũla akua vakuvĩ. Ĩĩ. Ũmantha ve syĩndũ ikawa nĩ mũndũ, vavw'ana yu ta ango waka, no. Nũu akana kavukiw'e nĩ ango wako, no kethĩa. Syĩndũ isu na inavika polisi, syakinangiwa ova, syakinangiwa ova, ũkethĩa ĩ, nĩ sya ango ndũkasyoke ĩngĩ, na ndũkasyoke ũthaũka na ango ĩngĩ. Yaani, wĩthĩe kĩndũ kyathelela ova. Ĩndĩ ũkethĩa kethĩa mũleleki, asyokea kotinĩ. Kana yela, ti ũguo? So, wĩthĩa ve syĩndũ iu wĩthĩa kana ĩkokie kũu Ilovi, ti nye labda nĩthe nĩ nye, na ti roba, ona ti mwĩthukĩĩsya o tũsyaĩĩsye. Lakini ve mũndũ wookie, apĩtĩa maũndũ wethĩa syũ, maũndũ ala wapĩtĩie, na ekawa na andũ moo, kwanza ala ma vakuvĩ. Lakini wethĩa ũndũ mamũkuie, ũndũ mamũandolie, ĩvinda yu waĩ na vata yu. Ĩyaĩ ĩseo, ndwaĩ ũseo. Na pia nake ndenda ũtinda imeka ata, aiweta. Ndenda kwasya ngo ĩla nookie wambĩkie, ndenda kwasya ngo ĩla nookie wambĩkie. Ndenda ũweta isu. Lakini ũkethĩa kwa nathĩa nũseo ngaitaja. Ũkethĩa ndiũweta syeekiwe o syeekiwe no. Mũndũ nũkwĩw'a nĩnavĩtĩie katika maisha meva. Nakyo wathi ũnavuma, wathi ũsu nĩnavuma nũndũ wa beat. Nĩnavuma nũndũ wa kyaũ kana kyaũ, nĩ ndeto ila syĩva. Nũndũ andũ ala aingĩ katika nthĩ ĩno ya Kenya, nĩmesĩle maũndũnĩ asu, kana kandũni ya ũmũnthĩ, nĩmesĩle maũndũnĩ asu. Ũkethĩa mũndũ ũla waku, lakini ũndũ kũiete vaasa wĩseng'a nĩkĩ? Kana ndwamanya andũ maku methaa me worthy kũtethya mũndũ wa mũvaĩ ũngĩ. Andũ ala makĩmeo kyaũ, maithiĩ nĩo vaa Ilovi. Kũu syĩndũ ingĩ no kĩ mũthemba ũsu. Wethĩa ndi sawa, labda ndinyenda navĩtĩie, lakini mũno kĩvĩtĩaa andũ. Aingĩ ala mokaa, ala mokaa maniũka ma Nairobi, mavĩtĩaa maũndũ maingĩ mũno. Ĩĩ. Na wĩw'ĩtha wesĩla kĩndũnĩ kya mũthemba ũsu? Nĩvatonyeka nũndũ nĩo mũndũ. Yũkĩte nthati maũndũ asu onthe nawetie. Ũamwe katĩ wamo. Na kwĩthĩa na face. Ta meva? Ndikumbuka. Maybe ũndũ wĩthaa. Ndikumbuka onthe. Ndikumbuka onthe. Lakini no ũkumbuke ũmwe kana ndikumbuka onthe. Lakini kĩla kĩseo ũndũ no meput nĩ kana o amwe katĩ kamo nĩnavĩtĩie. Ĩĩ. O amwe katĩ ka asu nĩnewie wetete, nĩnesĩile. Na wathi ũsu watatie ũsumbua. Na mpaka ũmũnthĩ no ũsumbua. Nũendee nesa. Na ningĩ no kwa neema ya Ngai. Nũndũ pia knowledge isu yonthe ĩsotunga mbathi sya mũthemba ũsu, no neema ya Ngai. Na yu ngũkũlye, wathi ũkĩla ũnaũkie na weetĩkĩlĩka pyũ, weetĩkĩlĩka pyũ katika industry. Wathi ũsu nĩ ũkũnenga challenge ya kumya wathi ũngĩ? Nũndũ yu, nũndũ wathi ũsu ũla ũndũ wokie weetĩkĩlĩka yu, ve stage, ve standard ĩla waseteie mafans maku. Nũkwona ina challenge? Ndina challenge, no kĩtumi yake. Nĩnĩsĩ yu vaa nĩ vaa nĩilyĩ. Nĩ kyaũ kyatumie wathi ũhit. Kũu ndina challenge. So ngatũmĩa strategy yĩva? O it's the same. Numie wathi ũngĩ ũshiko, kana ũshike mũno mbee woyo. Nũndũ nĩsĩ kĩla kyatumie ũ wathi ũshika. Nĩna kĩla, nĩna serious. Kĩla kyatumie ũshika. Ĩĩ. Mashabiki kũu kwa maitũ. Kumya wathi ũngĩ yu, tosi, kana mũkalĩ kwĩ ũsu, nditha ĩ challenge. Ĩĩ. Ĩĩ. Mashabiki maitũ tio mũkwĩw'a, ana mashabiki ma mũndũ ũkwĩtwa Mashimo. Tio mũkwĩw'a, yani kĩndũ kĩla kĩũkĩte kĩtha kĩvyũ moto sana, kĩtha kukuma ngala. Wa. Yu wamanya ũla waendeea nesa ĩ. Wĩthaa wĩsĩ kĩla kĩnatumie wĩka ata, ũendeea nesa. Labda ĩtw'ĩke nĩ bidii yaku, ĩtw'ĩke nĩ mwini takwa no ũtungi waku, ĩtw'ĩke no soli waku. Nĩsyo no maũndũ matonya ũtuma ũendeea nesa. Kũu ndwĩsaa ũtupamba wĩthaa wĩsĩ kĩla kyatumie. Na ndwĩsaa enda mistake wĩthĩe wasyoka vala waĩ yu. Kũu zidi ya wĩnũkĩte mbora tu. Wĩ mũndũ wene vaasa. Ĩĩ. Na ve wathi ũngĩ waku, kwanza nalilikana wĩ shabiki ũmwe. Ve wathi ũmwe waku wainie ũkwasya kĩtheka. Wathi wĩtawa Kĩtheka, tiw'o? Ĩĩ. Story ĩsu yaĩ kweli? Ĩsu true story. Ona ũsu mena kũlũkũlũ ũsu no matũsyaĩĩsye, lakini mashabiki maitũ. Lakini ndatumie ndũũ. Ntengaa ĩmwe yu, o masu ma mũthetheni. Tũkundaa o ĩmwe, tũthaithaa o ĩmwe. Yani maũndũ maingĩ twĩkaa o ĩmwe, isu syathelile. Ĩĩ. Title deed wekiana. Nĩ vo, na. Kũsi, njayo, kũlũkũlũ, ũsu andũ makikaw'e mũkewe, endai mwane robai, mwone kana ena kĩndũ, endai mwĩkany'e. Lakini methĩa ti laisi. Methĩa. Maũndũ me vinya. Ĩĩ. Ĩĩ, na nũndũ wa kwĩthwa na connection na andũ anene, kwĩthwa na connection na andũ me kĩtumi. Paemela, takĩta ũtuma ũndũ ũsu yu. We, wala ndona mabiti ũkĩtwa majoin. Ũmajoin. Takĩta ũtuma ũndũ ũsu thenga. Ũkujoin. Ĩman. Na yu ngũkũlye ĩ, mbathi ino winaa sya mapenzi, kana syĩte sya mapenzi, eh? Mbathi isu nĩkũnengaa challenge katika mũtũĩlenĩ, maybe ta family, nũndũ itwĩthĩte tũkwona katika social media wĩna inya syana, kũu itwĩsĩe vo. Ĩĩ. No, ndwĩsĩ. Wathi nĩthaa wĩana movie. Kũu ndina kĩtumi kya kũete challenge katika nyũmba yakwa. Mbona ndikwĩshuku. Na ndina kĩtumi kya kũete pia thĩna katika mama kana anyone ũla wĩ vakuvĩ katika mũvaĩ ũsu wa family. Nũndũ kĩno, ĩsu no ngewa tũete, no ngewa twinĩte, ano mafix nĩ miumio wathi. Yani, nĩ wazi kana after, wĩna mina kwina nĩendete kwakwa. Tethea mwendwa, tethea mwende. Vatena kyaũ, vatena maũndũ asu maingĩ yu. Na mawĩanĩ. Yaani, nĩ kĩvalũanĩ vyũ. Nũndũ wona andũ ama movie ma Nigeria kana ala angĩ wona ama yu act kũu. Ũkona ama actĩte mũndũ nũsiwe we ona kyaũ movie sya mapenzi, lakini mũndũ ũcio na family yake. Yeah. Na kwanza family yakwa nĩyo ĩthaa support number one, nĩyo ĩthaa fans yakwa number one. So wethaa na end tofauti as long as ĩnĩsĩ nĩ wĩanĩ. Wow. Wow. Family ya mũndũ kwĩtwa Maimamba yũketheka mũno. Yani, mwĩ represented kũno kũndũ kwĩtwa Kitengela. Au sio? Eh? Twĩna mũndũ kwĩtwa Mashimo. Imwa. Yu mũndũ kwĩtwa Maima. Katika industry ĩno ya entertainment, kwĩmbwa na challenges mbingĩ. Ita challenge syĩva waũkomana nasyo? We yu ta Mashimo, i challenge syĩva ũkomana nasyo? Syĩvo mbingĩ. Nũndũ wa kwĩthĩwa nũtonya ũvanga show kũndũ, mũkathi mũkavika. Ũkethĩa serikali nĩpatie mwene club permit. Nũndũ sinũkuie timu yonthe vaa, mwendaa kũndũ ta Mwingi, mwendaa kũndũ ta Nakuru, mwendaa kũndũ ta Mombasa, na ndwĩsĩ sino expense. Yeah. Sya kwambĩĩa ũmanya yu show nĩ atĩa, mwĩna show ĩngĩ around, kũu nĩmũkwambĩĩa ĩka ata? Kũsyoka ĩngĩ. Pia, lakini isu nĩmĩtaa challenge, nĩmĩtaa kwĩjenga. Ũsu wĩthĩa ti andũ onthe makwendete. Yeah. Lakini pia asu maindelemasya. Nũnakwa pia ndienda kwendeka kĩla mũndũ. Nũnendeka kĩla mũndũ kethĩa ndi kĩndũ nĩendeesye. Nendaa tu kwona angĩ me ma opposition. Ĩ, mena woni tofauti na wakwa. Ũkethĩa pia nĩngũmanya ko. So, no ma followers makwa. Kũ challenge no kwa sino kidogo sya ũtĩiwa show. Kana ĩla kwĩna corona ũkethĩa maũndũ nĩ maingĩ. Wĩna maũndũ maingĩ vyũ. Me need cash. Na nũndũ sithi mũno tengemea usanii. Another na biashara ingĩ okando yuthia ĩla main nĩ biashara ĩno ya kinze. Okay. Kuma challenges yuthia nazo kidogo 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 tu. Lazima upatwa show, upatwa permit, saa ingĩ show ĩthelete na syĩndũ sya mũthemba ũsu. No vaithaa na thĩna katĩ wakwa na ma client makwa. Vaithaa thĩna katĩ wakwa na ma fans makwa. Nĩtwaminie kwĩvanga. Kuma kĩla nini ma challenge kidogo no asu. Tuma kũtĩsya show, na permit syalewa nasyo. Ĩ, lakini tu vai challenge kĩnene yu kwa oyu. Challenge kĩthĩawa vaya mbeenĩ tũyambĩĩa, nũndũ indo syĩ wĩthĩa sound nĩ ya kũaya, transport nĩ ya kũaya, na everything. Okay. Na mpaka vala wendete kwina mwene, nũndũ ndeũkũamini ndakwĩsĩ ũndũ kĩthungo yĩsikie. Sisi nyenga mũndũ ndokũna show, vatha ipa Nomads, amene ndokũna show yu, amambia, "Nĩ Mashimo kũka ĩ, ũsu tũkatoke ũthele vaa kĩlabu." So, ũsu no eke ata? No oke, lakini nũkwati mũndũ kwambĩĩa vaa before you, vaa mwanzo, mwanzo. Asi nĩendoka kwa mama mũkũlya, "Nũũ wainie vaa, wainie vaa na vaa?" So vethaa na challenges mbingĩ. Na pia wathi ndwĩ laisi. So ndo ma challenges nĩwendaa kwĩnenga moyo, moyo pia ũkethĩa wĩasya ona wavĩtĩa maũndũ meva, na mwĩo ũtw'ĩka mwini. Ve ĩvinda ĩmwe twakilĩ tũneena na mwini rafiki waitũ, lakini ũsu waina mbathi sya gospel, asya we challenge ĩmwe ĩla wĩthaa yo nene pyũ nĩ ya etu asa. Eka nĩmete etu asa. Eka nĩmete etu asa. Yu, ngalĩko ĩsu inyuĩ mwĩthaa mwĩ mashabiki maku methaa mevangĩte ĩ, kana ona kwĩthaa ona tũ challenge tũu o tũnini tũnini? Etu asa mamwĩka ata, kona mina vyũ. Asya etu asa memwĩka ata? Asya kwĩthaa na challenge sya etu asa. Ndisĩ etu asa mamwĩka ata. Maimwenda ĩ. Nĩkwatya maanisha au, nĩkwatya maanisha au. So now, ĩsu challenge yĩthĩawa vo. Nũndũ yu kũtũ, ũmũnthĩ tũyo kĩnzeni kũndũ. Yeah. Ndwĩ mũkomana na aka, o menda kũmanya, angĩ menda kũdate, angĩ menda mũthengeanĩe wĩthĩe mwĩonge wata kyaũ, o ta andũ. Yeah. Nũndũ nthomela ta challenge, nũndũ ũtenda ndwenda. Yeah. Isu ti challenge. Nũndũ ũtekwenda ndũkwĩka ata? Ndũkwenda. Ndũkwenda. Na kũmanenga time kwĩmaanisha kana nĩ mao challenge. Yeah. Manenga time no kũla kwa mũtũ ata, nũsikia na ona ũte ũmenda ĩ. Mũndũ akwa kĩthungo tendaa kũkethya. Ũkamea nakwa ndimũkethya no ndiendaka. This nĩ sawa, no ngwatia. Yeah. Kwa hiyo ona mevo me aingĩ, ona me anake, ona me kyaũ. Twasi utakwa nũndũ nĩ family man. Yeah. Ona ndienda ata. Nzakumbuka kũkane na family. Wĩthĩa tu no tũkeshe namo, no tũnywe namo, no tũkethanywe namo, tũkũnĩte selfie. Lakini mũno nĩ family man. Na mũno ndiailwa ya stock. Ningĩ na ya stock nduka ndio vingwa. Mwandu Nĩ stock ndio vinga nduka. Mũndũ ndaisa stock. Na ya stock ndio vinga nduka. So wĩthĩa yuka u, ndimeta challenge. Nũndũ kuma ĩla naĩ mũthũkũmi, yeah, nathũkũma mbandi o mbingĩ mbingĩ mpaka vala nĩ. Ĩnona ma challenge meva. Na ketha ima yani waza nĩ ĩvinda yĩu, maine waza tiwe mũnthĩ. Kũu nĩmeta challenge. Shabiki mwaitũ tio mũkwĩw'a. Mũndũ ũkwĩtwa Mashimo, yo ndena challenge ngalĩko ĩsu. Ndena challenge ngalĩko ĩsu. Na yu mũndũ ũkwĩtwa Mashimo. Mashabiki maitũ, by the way, kana mashabiki maku, ala maybe matonya kwĩtha matesi kũya katika mitandao, maile kwĩtha mũkwatia va, by the way? Twĩthaa katika YouTube, twĩthaa na channel ilĩ. Ĩmwe ĩtawa Maima Official Music, na ĩla ĩngĩ yĩtawa Kĩthungo Maima TV. Pia na mbingĩ mbingĩ fake, lakini usiasi tu ĩla ina followers aingĩ, nĩyo yitũ. Ũkasubscribe, ũkethĩa nĩwaendeea na ũtwaka, yeah, na pia ũkaview syĩndũ ila tũendeea na kũpost, wĩthĩe mũsanii waku Mashimo nĩwaendeea kwĩthĩa kyaũ, kwĩthĩwa e sawa, kĩla no kũng'ana kuwa na atheta ũkethĩa no waendeea na ũthea. By the way, tio mwene, look. Tukasyoke ũsyoka ĩngĩ down, down. Look ni safi, eh. Toka IG wĩthĩe nĩ Kĩthungo Raha Maima. Toka IG, twalika Facebook, nĩtawa Kĩthungo Raha Maima. Lakini yu, Vena mbingĩ. So kĩla ngwenda masiasi, nĩla ina followers aingĩ. Nũndũ akwa ina over 100 and something K followers. Lakini yu wĩthĩa angĩ mavingũte mbingĩ, vena mbingĩ fake. Itwende na ũkalĩla verify ya kwĩkĩwa katiki. Wĩthĩa andũ masearch Maimou yũka kyaũ, yũka o ĩsu original. Lakini kwa itinamba kwata tiki ĩsu, kũsivo mbingĩ. Wa search Maima wathĩa Kĩthungo Raha Maima. Ĩla yĩvo yĩla ina followers aingĩ, nĩyo yakwa. Nĩyo yaku. Nĩyo yakwa. Okay. Na ĩla wasia post syakwa ĩla kwona ina comments mbingĩ, likes mbingĩ, ĩsu nĩyo the original one. Nĩ account ĩmwe tu katika Facebook ya Kĩthungo Raha Maima. IG nĩ account ĩmwe tu ya Kĩthungo Raha Maima. Yeah. TikTok? TikTok bado no niendee na ũsũanĩa. Ve mũndũ no nieta Kĩthungo mũna aketwa twa kotini, nina makwani maingĩ. Akeni mwanduka, mashabiki maitũ, mashabiki ma Ekai Tũneene, mashabiki ma mũndũ kwĩtwa Mashimo. Kĩla kĩvo nĩ, Ekai mwana ngesi, twa, ame anyu mwĩase inywe. Ya, alafu ndana, vita pe mũndũ ũkwete kwĩyĩta Alphonse Kioko. Pisa ĩkĩte wakwa post ĩkĩasya kwa. Na nũkonĩte andũ mũno. Imĩa mara nyie Maima nĩenda kũna wathi, bana bikia ngalĩ mauta. Nĩ andũ na nĩ mũndũ wakosa mauta ma ngalĩ. Ende yo ya mũndũ mara twavika kũndũ makai makwa tũthowe lunch. Nĩ andũ nĩ mũndũ wakosa ithowe lunch. So now, pia account ĩsu kwĩtwa Alphonse Kioko. Ĩsu nĩ account fake. Na nĩkonĩte andũ vyũ. Na ĩsyĩtwa ya Maima na tinye. So wesa kuona mũndũ ũkũchat, ũkwĩta Alphonse Kioko kana Kĩthungo Raha Maima, aikwĩtya mbesa na tina deal yoyote, ndũkatũme tinye. Sio mwew'a. Wesa na mũndũ ũnthe katika social media nũkwĩa, "Ũũ nĩ Kĩthungo, ũũ nĩ nye, nĩ kyaũ." Ndũkalike box ĩsu. Ta Alphonse nĩ kĩtumi kya kwĩtya mbesa. Ngenda mbesa nĩkĩtaitya harambee. Ona ndietha ndienda mbesa nini. Yu 10,000 nĩ nasyo. O isu ingĩ nĩ nasyo. Lakini mũndũ ũkwĩa manthie 2,000 ũsu tinye. Ĩĩ, nyingĩ thĩwa na thĩna mũnene mũnenga paybill, mũnenga till number mũkekĩa mbesa. Tika wangalĩ nene, tika maũndũ manene, no ti asu matũthowe lunch, tũthowe mzinga, aye tinye. Wesa kuona mũndũ katika social media yote, ĩtw'ĩke nĩ WhatsApp, ĩtw'ĩke nĩ Instagram, ĩtw'ĩke nĩ Facebook, yote nũkwĩa ndũmĩe kĩndũ nambanĩ ĩsu tinye. Ĩĩ, ĩsu nĩ ng'ei. Wow. Yes. Shabiki witũ tyo ũkwĩw'a, ũmũnthĩ twĩna mũndũ ũkwĩtwa Mashimo, kana Maima, kana Kĩthungo Raha, kana Alphonse Kioko. Masyĩtwa asu monthe twĩna roba. Ekai Tũneene. Kũno twĩĩta Ekai Tũneene. Ĩĩ, mwa. Na yu twĩ Mashimoni, kana twĩ Maimani ma Tuko Mashimoni ma Kitengela. Ma Kitengela. Va Nomads Hotel. Vano Nomads, eh? Yes. Novo tuendee na ũnewa, tuendee na ũnewa o kaindo kathithu. Ithuĩ twĩnyusaa. Ĩĩ.